Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salam beriring salam kepada junjungan geutanyoe, Pak Ulèe tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keuluwarga droe nyan, keuluwarga droe nyan, sahabat-sahabat droe nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, sehingga kepada ulama-ulama nyang mantong geuseubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada Al-Mukarram, gurèe-gurèe kamoe dan gurèe aneuk kamoe, seluruh gurèe-gurèe kamoe nyang ka hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Istimewa sekali kepada Abati beserta Umi nyang ka geukorbankan teunaga dan jiwa untuk keu aneuk geutanyoe nyang sama-sama bermanfaat kepada geutanyoe. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan kepada Abu Yusuf, Khatib Masjid, Abu Mukim, Teungku Haji, ureueng syik geutanyoe, ureueng nyang teutuwa tokoh geutanyoe, dan seluruh tokoh-tokoh kamoe, dan Teungku Geuchik dan Teungku Imum, dan dari Bapak Muspika, Bapak Camat, Bapak Koramil, Bapak Kapolsek, Bapak KUA, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Bak saát nyang bacut nyoe, geutanyoe tareunungkan nyang ka neubaca lé Al-Mukarram bunoe, Ustaz geutanyoe Teungku Azmi, watèe peugah lé, neubaca lé droeneuh nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Faqala lahumullahu mutu tsumma ahyahum. Innallaha lazu fadlin 'alal 'alamin. Ya. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Faqala lahum mutu tsumma ahyahum. Innallaha lazu fadlin 'alan nas, walakinna aktsaran nasi la yasykurun. Allah Ta'ala neubri peringatan keupada tanyoe, neucontohkan keupada kaum-kaum nyang awai nyang meulampaui batas. Kiban meulampaui batas, ureuëng nyan galak beurgaul ngon hana nikah, galak peumabôk-peumabôk droe, nyang jameun na ka laén, nyang inoe ka keu dua boh es. Ha, Ata ureueng tinggi pih ngon SK saboh, S1, S2, ka S3. Tapi nyang dua, nyang tunu tu nyang pakai dua boh S. Nyoe jeuet keu hal geutanyoe. Ya, jadi, oh jih na cit deungon ibarat nyang laén, karena ureueng nyang teulampau bebas peubuet maksiat merajalela, sehingga geubri bala lé Allah keunong taun dalam sijeuem 70 ribèe droe. Sehingga geuteubiet ureueng nyan, alam tarikh na ka lheueh plueng bak tangan nyan. Teutap bak geuulat, teutap iteumeung lé. Summa ahyahum, kemudian geupeuudép lé Allah. Meuseubagée geupeuudép lé Allah nyang ka keunong taun, na ureueng meudoa. Ngon anugerah Allah peugöt pada manusia peringatan, tapi manusia hana beusyukur, nyan keunong bala, kemudian dia maté udép lom. Ya. Karena geupubuet maksiat deungon meurajalela, luar biasa. Ya. Nyoe tanyoe karab akhé thon, kemudian ka tatamong karab thon barô. Di ulôn tuan, tanggal 21, woe dari Kuala Lumpur mulai Johor dari Batam, kemudian mantong lôn keubah di Medan, kemudian lam tanggal 22 nyan, Bahkan hana geubuka radio, nyoe kana supir laén buka radio lam moto. Lôn tuan deungoe teuk, di ata teungoh jak lam moto nyan dari Kuala Namu u Medan, di saboh daerah geupeugöt Natal geupeusambot dari 21 sehingga keu 25. Meunyoe tanyoe baru teuingat keu seujarah nyan, tapi lôn belajar inoe ka tuwoe lom ngaji, teuntèe lôn leubeh ingat. Geukeubah lé peugah lé radio nyoe dijaga ketat. Untuk manusia bersenang-senang sebebas-bebasnya, sepuas-puasnya. Jadi, dijaga keamanan oleh polisi dan polwan dan sebagainya. Tetap dijaga. Nah, jadi hana geupeugah TNI hana, tapi dan sengaja nyan keuh neupeugah meurumuskan dua. Supaya tiada gangguan sama siapa pun. Rupanya na cit malam nyan ureueng jak ganggu 22 droe teroris. Ya. Ureueng jak ganggu gaulan bebas sebebas-bebasnya. Rupanya ureueng ganggu ata nyan, nyan keuh teroris. Bèk bagus gaulan sepuas-puasnya, sebebas-bebasnya. Di ateueh panggong pih teungoh geumeulagu dan sepuas-puasnya, supaya na geuh meujaga keamanan, rupanya na soe jak ganggu 22 droe teroris. Lôn deungoe ureueng nyang gèt geuikuti, sehingga lam padang 2 jeuem nyan, ingat rupanya ureueng nyang ganggu ata nyan nyang keuh teroris. Nah, kamu teroris. Ganggu gaulan bebas segala-gala, segala buat nyang maksiat, peugah nyang maksiat, nyan teroris, nyan ureueng. Ka tu, untuk malam lôn ikuti lom, ka lôn ikuti keu singoh lom. Dikali lam moto. Rupanya bak malam keu-22, Meunyoe thon nyan, ureueng nyan trok bak gamba na meuteutiek ulôn. Rupanya trok nyan teungoh mainan cukup dahsyat di ateueh panggong dan ureueng pih meunan sebebas-bebasnya. Troh lah ie, Cuma nyan jih ureueng nyan, bahkan ie nyoe biasa, nyoe tsunami, nyan gempa dilèe, nyoe hana gempa. Ya. Jadi, jiteugoe keu ie, titorik nyan ureueng-ureueng peumain dan ureueng-ureueng jaga. Tapi bahkan nyang teunak nyan, nyan teroris. Kan malam nyan jibulong pukul nyan hana. Nyan kan teroris ureueng leubeh ureueng buet ie, nyan kan leubeh hebat teroris kan. Hai bulong pukul nyan. Nyan keuh meunan. Na beuhe ngon Allah. Coba. Nyan dunia hana teumoh di ka pimpinan nyang baru teuma, ya. Mungkin insya Allah ka hana lé katanya. Nyang ka kira ka deungon lagèe sejarah lam Quran, lam Quran macam ni. Jadi, meunyoe na, meunyoe beuhe that ngon geutanyoe ngon Allah, preh gata nyang ka nyan tujuan Allah. Na beuhe dan lupa peue-peue peuratoran Allah, preh gata teuh. Akan jinoe ka keuh le ureueng keu kulét gata. Preh gata. Ha? Kiban, jinoe beuhe ureueng, ulo-ulo ureueng, Rasulullah dia sama ngon peunyakét-peunyakét ngon reuloh agama jinoe. Padahai, soe Rasulullah nyan? Neupeugah lé Allah, neupeugah alam nyoe, neupeugah syeuruga, neupeugah neuraka, neupeugah guru tanyoe, mama tanyoe, ayah-ayah tanyoe, karena Rasulullah. Karena Nur Muhammad pun neucipta lé Allah. Hana pat bandeng. Ya. Teuma nyoe troh jameun geutanyoe jinoe, na soe untuk bandeng, nyan hana sulet. Meunyoe masa droe Rasulullah, nyan duek hebat troh mukjizat nyang trang-trang. Teutap Nabi Muhammad ureueng salah, ureueng hana bèrèh. Soe nyang hana peubèrèh? Klau ayah Hawa, klau Abu Lahab, klau ayah Hawa Jahal. Mana jinoe na ureueng meubandeng hana bèrèh, kan cuco Abu Jahal cit kan? Kena, kena cuco keu Abu Jahal. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe ka keunong raja, preh gajah keu Allah. Ya, lagèe gajah, gajah awai-awai. Ya. Bukan lôn peugah, bunoe tau kheun, nyoe kan lôn kheun, bukan jak keu nyoe, kan lôn peugah lé tanyoe. Ya. Kemudian, Allah Ta'ala neuyue muprang dalam fi sabilillah, meunyoe na. Cara muprang nyoe, meunyoe di masa Rasulullah watèe trok Madinah, nyan muprang neutakluk nanggroe. Watèe muprang, lhèe boh, saboh surat geukirém lhèe boh judul kata-kata. Peue tateurimong Islam bak kamoe, kamoe kirém dua droe pimpinan, sidroe ulama, sidroe nyang ulama menjadi umara, ban dua ulama, tapi sidroe umara, sidroe ulama. Teupakat beusatu ulama dan umara nyang hinoe program Rasulullah. Jeuet tanyoe ulama umara hana jiasing segala hal. Nah. Kemudian hana teurimong nyang pertama, teurimong nyang kedua. Bri hasé keu kamoe, bèk langkah, bèk hambat langkah kamoe, trok bak pakan kamoe atô. Jeuet geupeugah lam kitab, kana pangkalan kafir, pakai riya. Beutôi aurat cit. Bukan jeuet meulôn-meulôn bagian ka jeuet keu kafé zimmi. Cuma tanda pakai riya kalau keu ié, kuasa peue di palang salib, lambang palang salib supaya bèk ka disalib, atau di Yahudi, lambang Yahudi. Dia nyan geutuléh lam kitab Masailai pakaian kafé. Meunyoe lam kitab Masailai, tali lihé dan tupiu. Peue tali lihé? Nyan lagèe takalon lam TV atau teuyak, trok bak keu jrat di gob, jiboh palang salib. Di awaknyan nyang jeuet nyang diklik tu bak inong atawa na prèk-prèk bahasa laén. Peue tujuan? Bèk tabi sandeng lé teuma. Kata kuri. Sabab pakaian hana beda. Lheueh nyan pakaian kafé pakai sitiu. Bèk tajak kafé beutipèk kon. Di tanyoe ka jameun keumajuan nyang iti takalon. Watèe maté Paulus, jeuet keu Paulus nyang laén kiban teupiah nyan bak ulèe biôk, mungken na iboh getah, dan po angén. Nyan pakaian kafé. Di lôn watèe trok Palestin, Palestina, lôn kalon na awaknyan jijak jih di binéh masjid, di pageue masjid. Dua agam, dua inong, ka mungken ngon Teungku Haji Rosi nyoe Teungku Haji Kupitek. Hai ngon Teungku Haji tanyoe raya-raya kupiah, jih bacut, nyan keuh teupiu. Pakaian khusus, pakaian kafé. Ya. Nyang judul nyang keulhèe, han ka teurimong nyang dua nyoe. Preh lah bak kamoe teuntang jibèe jisayang keu maté nibak jiudép. Nyan atra Rasulullah nyan geutimang lôn meulabeh umu Rasulullah wafeuet, geusambong lé Saidina Umar 10 thon. Wafeuet Saidina Umar, geusambong lé Saidina Ali, lé Saidina Utsman 15 thon. Nyan trok keu Islam peutaklok donya. Ureueng Islam watèe wafeuet Rasulullah, watèe haji akbar sekitar 115.000. Jadi, 115.000 nyan jeuet keu modal. Pakriban modal? Lagèe padi na sinalih, tadong, na pajoh padi nyan, jeuet ban saboh blang raya. Jeuet padi meusiploh gunja. Meunan lah, ureueng sahabat 115.000, wafeuet Rasulullah neutinggai nyan duek sekitar na leubeh kureueng, tapi di masa Saidina Umar, nyan sahabat nyan, karena watèe wafeuet Abu Bakar, neumat pimpinan Abu Bakar, neupeutaklok, neupeu-Islam, tobat keumbali ureueng. Watèe neumat lé Saidina Umar, nyoe sibagai bijèh dari 115.000, geupeubuet dipa Islam ban saboh dunia. Keunan masa generasi nyang neumat lé Saidina Umar 10 thon, watèe Saidina Utsman 13 thon. Ya. Jadi, ka ban rata ureueng ban saboh dunia, teuntèe nyang le blah donya u timu, nyang u barat ka payah, karena ka leubeh awai Kristen. Jadi, watèe generasi dudoe kiban keuli ngon prang, ngon seunjata, ngon peue cit, ngon peundidikan. Nyan, watèe ka hana lé masa prang meunan peu-Islam ureueng, sehingga ureueng Islam ngon peundidikan abis-abisan uroe dan malam. Hafai Quran, hafai hadis, geuifta lagi imum mujtahid tu, nyan, nyan ban kuat agama. Kon tateukheun prang jinoe jak mat beulé kon. Peue cit ngon tabeuet, peudong beuet. Kuat lah, keu agama kuat lah. Teuntèe ileumèe nyang fardu ain jeuet ileumèe tauhid, tabeuet ilmu fiqah, tabeuet ileumèe tasawuf, lhèe macam nyan nyang jidul jih ayat Quran dan hadis. Meunyoe meunan, beuet nyoe leubeh daripada prang jih. Meunyoe prang jih kafé, peudong dasar. Ya. Lagèe teuingat lôn tuan watèe jak, lôn na lôn ék keunoe masa tinggai di Juluk Cut sekitar thôn 1977. Watèe buka ujeuen phôn nyang buka nès, nyan lôn jak teungoh teubang kayèe. Teuma jinoe watèe tajak, lagèe haba bunoe leupah lé Teungku Haji Pak Mukim. Nyan droeneuh mantong, ulôn tueng uroe pangan, nyan jah ukeue lam nyan. Cuma jinoe kon ka nyang na. Cuma watèe teuneuk rumput na jih kita rumput tajak teubang ngon kayèe, karena cara meutuka. Meunyoe prang di masa Rasulullah tuka dasar ngon prang Afghanistan. Meunyoe dudoe ngon peundidikan Afghanistan. Meunyoe na seulamat agama geutanyoe deungon peundidikan agama. Ya. Nyan ban cara seutahap demi seutahap. Kemudian, Meusambông lam ayat nyan, "Alam tara ilal mala'i min Bani Israila min ba'di Musa, idh qala lahum nabiyyu lahum ib'ats lana malikan nuqatil fi sabilillah." Na takalon saboh golongan nibak golongan Bani Israel geulakèe di masa nyan ka jijajah lé kafir nyang luar biasa. Nanggroe nyang ka jikuasa lé awaknyan luar biasa, ureueng Islam hana pat beuprotek. Sehingga Nabi masa nyan Nabi Samuel. Geujak bak Nabi Samuel, "Ya Nabi Allah, neulakèe bak Allah, beuna sidroe geukirém raja lé Allah untuk tamuprang talawan lom kafé nyan nyang ka biadab." Tameuagama ngon agama Allah nyan supaya muwoe lagèe sot jameun. Nyan doa lakèe, yue lakèe bak Nabi. Watèe nyan geuteurimong lé Nabi Samuel, geuteurimong lah doa Kiban mana? Watèe nyan geuteurimong doa Nabi Samuel, wa qala Allahu, "Innallaha ma'as-, innallaha astafa Taluta malika." Allah Ta'ala neuwahyu lé Allah geupiléh raja keu gata, Raja Talut. Geujaweueb, "Ya Allah, ya Rasul, ya Nabi, mungken sidroe nyan neukirém Talut sibagai raja kamoe, sibagai raja nyang gasien? Kamoe pih leubeh layak meunyoe nyan raja." Geuwahyu lom lé Allah, "Innallaha astafahu wa zadahu fustan." Allah Ta'ala geupiléh raja kon bak gasien, bak nyan nyang ka geutunyok lé Allah. Allah Ta'ala leubeh mampu dan leubeh sikit ngon droe neupiléh daripada droe neupiléh. Leubeh ileumèe, wa zadahu bastatan fil ilmi. Ya, leubeh ileumèe dan sebagainya yang mampu. Ya. Jadi, masa nyan keuh, geuwahyu lom lé Allah, geuceurita, wa qala lahum nabiyyu, inna ayati mulki yu'tihi mulkahu man yasha. Yu'ti mulkahu. Ayat mutabutu fi sajakum mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Inna fi dzalika ayatan lakum in kuntum mu'minin. Neupeugah lom, tanda raja nyang geupiléh lé Allah, Allah Ta'ala geukeumbalikan tabut, saboh tong nyang adat keunubah nyan tong nyan, saboh peuti, dalam patong nyan gamba nabi-nabi dan rasul-rasul seumeujak phon nama Nabiullah Adam sehingga Rasulullah. Tông nyang ka nyan watée muprang jameun awai, ba tông nyan geuba lé malaikat. Ho nyan, nyan na tông nyan meunan geubri lé Allah. Pakon? Dalam tông nyan ubena nabi-nabi dan rasul-rasul dari phon Nabi Adam deungon akhé Rasulullah. Pajan geupeugah tông nyan? Di masa Nabiullah Nuh ka lheueh neuba agama nyang cukup treb that, 900 thon Nabi Nuh neuba agama. Nyang na meuneurimong agama cuma 80 droe. Keumudian, lé Nabiullah Nuh neuba agama uroe dan malam. Pernah jipoh Nabiullah Nuh, pernah peue nyang leupah, jidong na jaroe ngon geulinyueng, jidong ngon geulinyueng nyoe, ngon aneuk jaroe ngon beumacam cara. Beuikot Nabiullah Nuh. Sehingga geuwahyu lé Allah, "Hai Nuh, ureuëng nyang na meuiman ngon gata inoe nyan keuh nyang na ikot gata. Laén bék taharab keunoe ini tem beriman, han lé, han lé beriman." Nyan duek treb ka keusabaran Nabiullah Nuh hana keujam that Nabiullah Nuh. Watée neupeugah meunan lé Allah, neuwahyu lé Allah, barô geupeugah sineuk nuklir lé Nabi Nuh. Hai sabat. Watée nuklir, "Ya Allah, meunyoe biet cit han lé meuiman, meusawiet cit keuliet keuliet." Neutinggai ureuëng beriman. Nyan ék sagai kuliah su. Hana leubeh. Nyoe biet-biet ya Allah, hai tem lé meuiman. Pinah keuliet. Wahyu lé Allah, boh peugét kapai, peugét bisan. Watée peugét bisan nyan, awai Allah Taala ka lheueh geuyue pula sibak bak kayée geupeutron. Geujak siduek lé Jibril geupula. Watée geupula kayée nyan, ya, raya jih seb saboh bihra, saboh armada nyang keulinong, saboh peurapat lhée lapisan nyang muktamad na bah tujoh boh lapisan. Ya. Watée nyan rayeuk kayée nyan luar biasa raya. Ka peurintah Allah peugét bihra lé Nabiullah Nuh watée ka nyan neulatanyong model, iban model, geuyue cuntoh bak iték dan geupeutreun model geupeutreun. Nabiullah Nuh meumita keu soe nyang ahli pelan tukang nyang peugét bihra teuseubut, kapai teuseubut, armada nyang basa kaidah jinoe, kapai raya that-that. Jadi, watée nyan geumita diutoh lé Nabiullah Nuh, trok utoh peuet droe. Watée geupeugah lé Nabiullah Nuh, meunoe model, meunoe-meunoe nyan olah kayée segala, mampu. Lagée ureuëng peugah seumeugah jinoe cit, meunyoe di ureuëng ladôm ahli gama. Lé keuh geupeugah gama, di ureuëng seumeugah ahli geungieng lam gama nyan, meuduek habéh meuduek sigala-gala. Meunan keuh di tutoh nyan geuék, di keungkos jih di lôn, ya Rasulullah. Di lôn deunong na dara barô. Dara barô mantong keu nyang keungkos jih, hana payah. Ka, rupanya ban peuet lé teungku wali, teungku utoh nyan lakée dara barô. Ban peuet lé utoh nyoe, peue lakée dara barô. Nabi Allah Nuh geupike, "Na aneuk lôn sidroe, aneuk gadis sidroe Nabi Allah Nuh." Tapi ka nyan permintaan, geutanyoe barang penting, bah rombongan. Susah keu Nabi Allah Nuh nyoe. Ban lôn ka lôn kheun jeuet ban jeuet nyoe. Aneuk lôn sidroe, lakée lôn keu udeb, lôn na barô ka. Po nyoe keuh nyan, ban jeuet droe nyan. Nabi Allah Nuh seudeh, susah nyoe. Aneuk lôn sidroe. Jadi, trok uroe pinang, trok uroe nyan, uroe nyan jak, ka na ban peuet. Nabi Allah Nuh aji aneuk pih ka na ban peuet, saban rapa ban saban lôn. Mantong aneuk lôn nyoe saban ban peuet. Sedangkan linto peuet droe ka na neupeurati lé Nabi Allah Nuh. Pat nyoe, jeuet aneuk nyan, aneuk lôn sidroe ka hi ban peuet aneuk lôn. Mantong aneuk lôn, hana lôn tu'oh, hana tu'oh lôn tanda. Neukalon keuh, rupanya asèe ka hana lé hinan soe. Muda pih hana lé, mie pih hana lé. Macam nyoe mungkin nyoe ka tanyoe geucipta lé Allah keu. Muda-muda ka putôh. Hana turi toh-toh aneuk nyan asli, nampak-nampak. Jadi, dia nyan ditanyong bak linto, hai mungkin kolah-kolah laju, cuman kan di Nabi Nuh geupeurati nyan toh sebagai aneuk nyan. Jadi ditanyong, di gata ngon aneuk miet kiban? Gèt that, ya Rasulullah. Cuman di jih nyang na bacut ikheun gura that that. Oh, jibon lagèe kuda. Oh, jibon likot lagèe kuda, teuka lagèe kuda, dia pula oh jih. Gata nyan dia bukan. Banyak nyan, gata nyan, hana lidah nyan, gata nyan. Dia bak jameun akhé nyoe, nyan keuh lalu ata nyan terus. Nyan, udép dan teukalon dan jinoe hana lé jameun teupeugah. Ya, dan teukalon, ka lagèe pungo buda teuka nyan. Nyan ka. Dan nyan bak sidroe teuk gata kiban? Di lôn gèt that, ya Rasulullah. Cuma, watèe peugah haba nyan, jimusu lagèe su asèe. Malèe ka seupôt. Di lôn galak malèe ni, buka bukan keu gob, ni oh malèe. Lagèe nyoe paih, ya Rasulullah. Nyan, ijak nyan, nyoe di Aceh hana lé, insya Allah. Nyan di luwa nanggroe teupeugah. Nyan, tajak u Bali, bèk neujak keuring, kadang ngon sigi, bukan, kadang ngon nyan, beutôi. Ya. Bak dunia nyoe deuh. Nyan gata nyan, gata peugah. Jadi, bak terapi. Ilôn ya Rasulullah, gak that-that rupa jih. Cuma indai ngangau tu lagèe su miet tadi. Nyan kan mangat peugah main video teungoh-teungoh malam. Tak ingat that rupa. Nyan kan. Hai tak jinoe kan awak main video teungoh malam, malam, malam nonton kan, kan. Dan dia salah-salah tu, ya tak ubah. Ilôn gèt that gèt, ya Rasulullah. Hana bacut pat cacat, meutabkan hana cacat. Oh, nyan keuh na aneuk lôn. Ya. Disebut seluruh la ilaha illallah. Tu watèe seumayang-seumayang lumpuh cit. Berarti nyan keuh nyang asli aneuk lôn. Ya. Jadi, nyan ban salah saboh mukjizat geujok keu Nabi Allah Nuh, watèe susah nyoe. Gak dari sidroe aneuk mandum lakèe nyan aneuk Nabi Nuh gak nyan ban keujadian. Watèe cerita utôh bunoe peugöt bahtera, geuolah papeuen nyan, seb saboh bahtera nyan ban kayèe raya. Teuntèe rab na sikilo, buju sangka jih. Adak padub thon, hana sikilo, 5 kilo, hana kureueng. Raya that-that. Dalam siôn-ôn papeuen geutuléh lé Allah meulalui Jibril, phon nan Nabi Adam dalam siôn papeuen nyan saboh nan Nabi. Nyoe nyan padub ôn papeuen? Padub ôn papeuen nyan nyang mita Nabi nyan? Padub ni? Padub Abu? Bileueng meunyoe nan Nabi, 124 ribèe droe nyang mu'tamad. Nyan, siôn papeuen geutuléh nan sidroe phon Nabi Adam, nyan terakhir Rasulullah. Dalam han sép peuet ôn, dalam han sép peuet ôn, dalam han sép peuet ôn nyoe, neuatô lé Nabi Allah Adam, berarti peuet ôn teuk han sép. Sehingga na sibak tabak kayèe dalam kurong, binéh kurong nyan, na sidroe hamba Allah, ada kala manusia nyang raja, nyang raya, ék geujak beuet gobnyan di kurong nyan, trok keunan meupo. Deungon nyan geulakèe makanan. Geulôn hana peue laén mantong, ya Rasulullah, makanan mantong sigoe pajoh. Dan tanyoe na padum bunca padi, na padum bunca beureueh. Watèe geujok makanan lé Rasul, lé Nabi Allah nyoe, bacut dan tanyoe Nabi boh peulah bu tanyoe. Umi, ya Rasulullah, ka han sép lôn, tidak lôn pajoh lôn raya. Ka meunan cit, tacites lé, kheun bismillah. Lheueh geupajoh nyan, Umi, biet-biet droe lôn, ya Rasulullah, hana. Hajat nyoe hana pih laén, gét-gét droe, kok mangat badan lôn. Nyang ban salah saboh mukjizat geujok lé Allah keu Nabi, ya Allah nyoe. Meunyoe trok gaji lagèe lakèe, ka meucam. Baru sikit. Dolah geucok papeuen nyang gét-gét, nyang cukup di ateueh seutia rayeuk. Geutanyong lé Jibril bak Allah, "Peue ka lôn tuléh nyoe, ya Allah?" Tuléh ôn nyang peutama nan Saidina Abu Bakar. Nyang keudua, bapak nyang keudua Saidina Umar. Nyang keulhèe Saidina Utsman, nyang keupeuet Saidina Ali. Keujeuet peuet droe sahabat nyoe sama ngon barisan Nabi nyang awai atau Rasul. Umat Rasulullah. Ya. Keujeuet, dipeue Islam bunoe, nyang tadi peugah, nyang luar biasa, ngon meulalu Saidina Umar dan Saidina Utsman, akhé Khalifah Utsman ka mulai fitnah. Jadi, dudoe nyoe kheueh ngon peundidikan sehingga lahé imum mujtahid, imum peuet, dan laju ulama-ulama nyang dok hingga troh keupada geutanyoe jinoe. Meunyoe nan, peudoma nyoe kheueh nyang geutanyoe tumpôh mulai peundidikan. Ya. Jadi, bunoe watèe geubi Islam, nyan kheueh geupeugah saboh trueng nyan peuti gama 124 ribèe rasul, ubena nan bak papeuen nyan, papeuen bunoe, na gama lam trueng bunoe lam peuti. Dudoe hana lé masa Nabi Allah Nuh dudoe ka bak rasul-rasul nyang awai, masôk Nabi Musa, Nabi Harun, nyan watèe neujak lam prang, Nabi Allah Ibrahim watèe muprang ngon Namrus, watèe Nabi Allah Musa lawan Fir'aun, nyan neuba trueng nyan geuba lé malaikat. Ata nyan tanda raja ka geupiléh lé Allah Malik nyan nyoe bunoe Thalut. Nyan ka icok lé kafé boh ubak WC, geukeumbali lom lé Allah. Nyan tanda raja ka geupiléh lé Allah. Nah. Sehingga watée nyan, ka tanda nyan raja neupiléh lé Allah. Utoe bunoe, peuti bunoe nyang jicok lé kafé dikeumbalikan. Watée nyan kheueh tanda-tanda raja nyang geuboh lé Allah. Soe bunoe? Raja Thalut. Ya. Jadi, tueng nyang geuba lé, peutoe nyang geuba lé Nabi Musa dan Nabi Harun watée geujak lam prang, soe nyang geuba lé malaikat, nyan meunan keumbali. Tanda raja ka geupiléh lé Allah, tueng nyan bisa geupulang keumbali lé Allah, na bak Raja Thalut. Neupeugah lé Allah, watée ka cocok bandum ka nyan geuakui lé peue nyang ka geubeujanji bunoe, janji meunyoe raja neukirém lé Allah, kamoe siap untuk mengikuti peurintah kiban nyang geupimpin lé raja, karena raja kali nyan nyang paleng kokoh, paleng kuat, paleng rayeuk, Jalut. Jadi, Thalut raja nyang geupiléh lé Allah di pihak nan ureuëng Islam, ureuëng Muslim, ureuëng beriman. Nyang nabi, Nabi Samuel. Kemudian, sepakat watée nyan raja, Nabi Samuel dan masyarakat. Leubeh na kureueng 100 ribée. Nah, untuk jak lawan prang ngon Raja Jalut nyang cukup hebat. Raja Jalut nyoe hebat jih, jih han lôt ngon beusoe. Jih baru jih mat-mat anco lagée tanyoe ramah keureupok. Nyang ban keubai, nyang ban keuga. Dan pahlawan jih 30 droe, nyang saban ngon droe jih han lôt beusoe. Beusoe jiramah-ramah lagée tanyoe ramah keuripèk. Adat prang masa nyan, meunyoe muprang raja ngon raja dilée. Dan nyan baru panglima ngon panglima, dan nyan baru teuntra biasa. Jadi meusoe-soe duek keu raja di zaman nyan. Neuceurita lé Allah perihal su Thalut nyoe. Falamma fasala Thalutu bil junudi, qala innallaha mubtalikum binahar, faman syariba minhu falaisa minni, wa man lam yat'amhu fa innahu minni, illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, fasyaribu minhu illa qalilan minhum. Watée lam peurjalanan nyan geukheun lé raja, na 100 ribée, ya, 70 ribée, atau leubeh. Geukheun lé Raja Thalut, "Innallaha mubtalikum binahar." Allah Taala meucuba geutanyoe deungon krueng. "Faman syariba minhu laisa minni." Ureuëng nyang jieb ie nyang ka tanyoe tajak lam tarék uroe na 10 ribée teuk, soe nyang teungoh grah memang grah. Geucuba Allah lé Allah tanyoe ngon krueng. "Faman syariba minhu falaisa minni," ureuëng ka jieb ie nyan kon awak lôn. "Wa man lam yat'amhu fa innahu minni," ureuëng nyang hana jieb ie nyan kon ureuëng lôn. Cuma cukôp grah tajak lam uroe tarék, watée meurumpok ngon ie, geujieb óh gata singat. Tajak lam tarék uroe, tajieb ie nyang gadôh nyoe, meusumpom di singat. Ya. "Illa qalilan minhum," keucuali golongan nyang seudikit nyang hana jieb ie. Di antara nyang duek ramé ureuëng nyang hana jieb ie, 313 droe. Dari ureuëng 600 ribée, nyang hana jieb ie, 313. Lhée ureuëng nyang jieb ie, "Walamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, faqalu la taqata lana al-yauma bi Jaluta wa junudih." Kheun ureuëng nyang ka jieb ie ka meusumpom, grah that-that dia tadi pangsan hai. Habéh tarék ie, habéh tarék uroe. Grah, habéh grah. Ka meurumpok ie, geujieb ie. Ubé galak laju. Ka meusumpom di sinan. Lhée ureuëng nyang ka jieb ie, geukheun, "Faqalu la taqata lana al-yauma bi Jaluta wa junudih." Hai taprang Jalut meujuta jih gob, geutanyoe nyoe duek meututoe bèk hana trok gob meujuta, meuploh juta jih. Peue taprang? Itôh ngieng geukong teuh. Jadi, aku nyan kan di, na, awak nyan kan na, jeulaih geutanyoe, nanggroe tanyoe kan, peue tan, peugah nyoe nyan. Kan ureuëng Aceh kan mandum, itôh ié awak Jawa, lideh Jawa, lideh nyoe. Maté teuh. Ya. Cuma nyang kadang nyang maté ureuëng. Ya. Nyoe, nyoe peugah kon ureuëng akan nyoe, ka beudeh ureuëng kheun nyan. Ya. Jadi, ureuëng hana jieb ie, dia ureuëng kheun jieb ie ka meunan di babah. Kira nyang teungoh neujaga pangkalan. Hai dia tajieb ie, bôk teugerak. Tajieb ie ureuëng ingat kong sumpom dan nyan, nyan kheun lagée nyan. Dia ureuëng hana jieb ie, dia tu, dia dah pun dah kheun. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah. Kheun ureuëng nyang hana, nyang meusangka meujumpa ngon Allah, teupatéh lagée geuatô lé Allah, lagée peurintah Nabi. Buat aku, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'iznillah. Wallahu ma'as sabirin." Nyan ureuëng hana jieb ie tinggai 313 tu, peue ka. "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'iznillah." Padub na le jamaah nyang deb dapat dikalahkan golongan nyang banyak deungon izin Allah. Padub na le golongan nyang deb dapat dikalahkan golongan nyang cukup rayeuk deungon izin Allah. Wallahu ma'as sabirin. Allah serta ureuëng nyang sabar. Ya. Nyan keuh meupanjang tinggai bacut-bacut. Ya, phon lakée bak Rasul beuna. Beuna keuh nyang ka pimpénan nyoe. Lagée ureuëng jak lakée dayah bak lôn cit. Beuna nyoe, beuna dayah mak kamoe. Nyoe kon nyoe inong pat laén. Muda ka dia na dia peugah, kira-kira beuna. Ha? Beugadoh dayah muda jalan. Ya, nyan ka jinoe jameun kon kana. Ya. Jadi, lé ureueng nyang nekat, nekat jih ban. Kiban keu Yusuf, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'iznillah." Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsirah bi'iznillah, wallahu ma'as sabirin. Padum na lé jamaah nyang di dapat dikalahkan golongan nyang le deungon izin Allah. Allah beserta ureueng nyang sabar. Dah. Di ureueng nyang hana jeuet, jak bak 313 geuh. Ureueng nyang 313 nyoe, peuratan prang jameun patuh. Kiban ka trok lagèe ureueng 10 juta, Lanoe 313, tapi na peuratan. Kiban uroe tamulai, uroe tapiôh lé nyoe kasét, ya, barô ring peuék laju meunan. Nyang lé nyan teuh ring lagèe ureueng main tinju cit. Ha, miseue pageue inoe, padum boh na peuntas atau hana. Teumpat peurlawanan kasét, barô meusti lawan raja ngon raja. Watèe nyan, Jalut geumusu lôn seucara nyoe han asé lôn lawan Jalut. Teuma soe ék dong bak teumpat dong lôn, lôn meujanji aneuk lôn, lôn peukawen ureueng ngon ureueng nyan, nanggroe siblah lôn bri keu ureueng nyan. Meunyoe meunan, kheun Nabi, inggih kheun Talut, raja nyang piléh lé Allah, neukheun bak Nabi Samuel, "Ya Nabi Allah, ci neutes di antara kamoe 313." Jadi, nyan kheueh nyang taboh untuk mubarazah geulantoe lôn. Phon ék droe geuh nyoe hana sé, na meunyoe saboh mukjizat nyang keubah lé rasul-rasul awai. Teunyata han asé. Watèe tes lé Rasulullah, lé Nabi Samuel. 313 nyan, sidroe ureueng na aneuk geuh droe geuh sidroe, aneuk geuh 12. 313, 200 awak ureueng laén, 13 gobnyan. Ayah sidroe, aneuk 12. 313. Dalam 313 watèe trok keunong bak ayah, hana. Hai tem cit. Trok bak aneuk tuha, hana. Trok bak aneuk nyang paleng tulot, muda balia mantong seudang. Istilah muda tanggong galom, luar biasa. Balek ka balek, muda tak istilah lagi, dak muda nyoe umur 18 thôn lah. Ya. Jadi, watèe tes, droeneuh mantong muda tanggong, dalam muda nyang luar biasa, baru muda lewat nyoe muda tanggong. Ka bak droeneuh nyang keu-313, nyan nyang ka idong. Nyang lulus tes, neupeugah lé Nabi, nyoe nyang ka geupiléh lé Allah. Keu ureueng laén, nyan sang, ubeut gobnyan mantong hi aneuk miet, geuseuôt Raja Talut. Allah Taala nyan geupiléh. Lé Nabi pun nyan geupiléh lé Allah. Kiban keuneuk keu lé tanyoe muda tanggong aneuk muda, aneuk galom seb, galom seb dewasa, galom seb rayeuk mantong hi aneuk miet. Jadi geuseuôt lé gobnyan, lé Nabi Samuel dan Talut, Allah Taala nyang geutunyok. Nyan tapeucaya. Ka keuh, Nabi rupanya soe lagée nyan Nabi Allah Daud alaihissalam. Nabi Allah Daud hinan jak bunoe jihôi lam batée. Daud, Daud. Lôn neucok, lôn aneuëk batée Nabi Allah Musa alaihissalam. Nèk droe. Neucok lôn, kai suan batée, kai grup-grup batée jih cok droe. Neucok lôn tuboh lam bang atau tas nyoe istilah nyoe, mungken lam bang, lam tas lah, lam balueng. Jak lom, jihôi lom lé ureuëng batée, Daud, Daud. Lôn neucok, lôn aneuëk batée Harun. Ngon lôn neulawan Jalut. Cok lom ka droe. Geujak lom jihôi lé aneuëk batée. Daud, Daud, lôn neucok. Ngon lôn neulawan. Lôn aneuëk batée droe, ngon lôn neulawan Jalut. Watée ka teupiléh Nabi Allah Daud, neucok keu aneuëk batée nyan neumeudoá ngon mukjizat Nabi Allah Ibrahim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga aneuëk batée nyan ka jeuet keu singoh. Jagot dan seutanyoe ka jeuet istirahat lagi reunong droe. Nah, ka beudôh, peue ka jeuet tamuwi keu Raja Jalut. Ka teubiet di pihak ureuëng Islam 113. Di awak jih 50 juta. Awak hebat, awak teuntara-teuntara hebat-hebat tu. Mulai tu, soe ék rot Musa, nyoe Nabi Allah Daud. Ijak laju Jalut, ikheun, ipeukhek. Oh, min, ramé that ureuëng Islam. Hai, awaknyan 10 juta, kalon 113, meuti-ti. Iban, kai keu ramé that kota. Nyang lawan lôn pih, nyang keuculok igoe lôn jeuet tapakai. Jadi sesuai ngon raya seumpadan jih, raya panyang, keubai lom. Dianggap cukup remeh nyang sidroe aneuk miet. Watée kheun, hai gata, culok igoe lôn jeuet tapakai. Kheun Nabi Allah, teukalon lah, cuba-cuba lah dilée, bacut-bacut. Ya. Jikeukai tau. Hana masalah. Ujan. Watée mulai phon, jiéléh bak jih. Meu'en geuh meusilée, meu'en meusilée, meu'en geuh-geuh sigoe. Jitajoe sigoe duit keu, teupeutété lé aneuk-aneuk miet keu tajak kota. Ya. Dak Muhammad Ali meu'en jalok nyan, tinju jameun kai peukhém-peukhém jih dalam. Watée peukhém mangat beungéh, ka beungéh hana lé keunan, hana lé pakon. Ya. Kata luli, meunan keuh jipeukhek lé Jalut Nabi Allah Daud. Nyan barô meu'en jijak-jak, jak peuleucet, keunan nyan, meusigoe gom dek habéh sigoe duit tu. Nabi Allah Daud barô icoba, ikuti-ikuti meunan nyan. Nabi Allah Daud pih neugeusé-geusé nyan. Ka panas awaknyan, hai teungoh dua keue jih. Ka beungéh jih Jalut. Ka jitayue keunoe, jiteugong keunoe. Hai keunan Nabi Allah Daud. Ahli that ngon BO ngon gisai keuneuk, hai keunan. Jitayue lom gisai keuneuk, ka barô panas. Guna peubeugeih Nabi Allah Daud deungon ka beungéh jih. Ka tangai keujong han tu. Pikir, uyak tiga. Iteugom keudeh. Geusé bacut Nabi Allah Daud, han tu. Nyan watée padum geuh nyan, nyang rencana peutenceng Nabi Allah Daud, rupanya ka beungéh. Ka teulampau emosi jih, jiteugom keudeh keunoe. Nabi Allah geusai-geusai. Ka bambit that wajéb, neucok aneuk batée lé Nabi Allah Daud, kram neupeuruek. Jitayue aneuk batée nyan lam bruek ulée, keudeh teubiet lampôh. Sampai pèe lagée teuh manok keunan keunan tanyoe, pèe, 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 pèe. Pèe, pèe, manok keunan keunan muléh. Ya, nyan keunan. Awai ka sijeuem, awai ka sijeuem, pèe, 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 pèe. Ban hai teuma nyan barô panas. Abéh beungéh nyan teugom nyan. Hai ka na sijeuem, ka na abéh, ka na sijeuem. Nah, barô neucok siat nyang batée nyang barô, kham nyang peuduek nyoe. Ka pèe-pèe nyan. Teubiet rot lam lubok nyoe lam ulèe, teubiet lam krueng. Jih 30 droe nyang keu nyang han lheueh beusoe, aneuk batèe nyan bismillah, nyang bak awai nyoe, teubiet kok, jiteugom lam ulèe, teubiet lam krueng. Teubiet lam ulèe, jiteugom ulèe. Awak keudua, keulhèe, hingga bak 30, siap. Ya. Meunyoe ban, nyan ban bantuan Allah. Kan meujeuet 10 juta, trép 30, meutamah ngon droe jalur sirot. Beuet tabik mandum. Han lé, kamoe nyoe lah, bèk lé, bèk lé, tu, aduh. Beliau tu, itu kamoe nyang patéh. Jak meunyeurah bak Nabi Ibrahim. Ya, that-that, itu kamoe nyang teuh, itu habéh tu nyang patéh. Nyan. Bèk lé. Tuhan nyoe mantong Tuhan nyang meubuet ka hana lé Tuhan nyang meubuet. Ya? Ya? Hai nyoe keu kiban. Polisi dunia. Negara lima. Amerika. Negara pitu, negara adidaya, negara raksasa, negara pitu PBB, negara mengatur dunia, polisi dunia, negara adidaya, negara raksasa. Ha? Tapi ibarat Allah, ang-ang kabut, lagèe pueng rambideuen. Pueng rambideuen cukup kokoh toke nyan. Tapi geutanyoe tameukhanduri, takeubah pueng rambideuen. Ya. Kekuasaan kafir dum kekuatan pueng rambideuen. Ya. Oh, ka nyan, nyan ka jameun that, leubeh jameun that ka kalon. Meunyoe rot barat, ureueng nyang paleng kokoh Jerman, rot timu Jepang. Ya, ho Jepang. Seukira mantong Jepang jak peugah seunjata, hana udeb Amerika nyan awaknyan, awak negara lima. Tapi tumbang Jepang. Tumbang awak Jepang. Peue sabab? Nyan hana teutuléh lam seujarah. Cuma ureueng nyang baca kitab, baca hadis, meuteumé. Nyan teutuléh lam kitab Ihya Ulumuddin, ulama asoe geuracon na peureulèe maté kab. Jepang ka lheueh kab. Padahai awak Belanda jimat Indonesia 350 thon. Nyang paleng teulat icok Aceh. Aceh hana geubri cap talo keu Belanda. Seluruh raja Indonesia na bri cap talo keu Belanda. Jadi, lé ureueng Aceh jak tueng lah Jepang. Ureueng Aceh leubeh ulèe geujôk lé Allah. Jak tueng Jepang ibarat lagèe ureueng lét bui. Lé tatalét bui, nyan lam burunyong nyan, lam dudu-dudu nyan, lam uteuen, nyan hana peue tajak teugom bui, babeh di pajoh. Peue cit mita asèe tukang lét bui, tukang pajoh bui. Geutanyoe seudia lé mantong, teuka laén baru tanya. Nyan keuh meunan, ureueng 350 thon nyang ka iduek Belanda di Indonesia, beudôh ureueng Aceh jak tueng Jepang ngon use Belanda. Jepang nyan asèe ureueng Aceh. Jepang nyan asèe ureueng Aceh. Siuroe jibeudôh buet Belanda, Jepang, Indonesia tumbang. Tapi ngon na musoh sikrek, sigoe beudé habéh jak. Ya. Teuma nyan duek kokoh seunjata pat cit. Nyan Jepang murka ngon ulama Aceh. Karena lheueh prang Chaplin, Abu Chaplin neulawan, Abu Haji Abdul Jalil Buloh neulawan Jepang. Karena ureueng dan nakal jih. Jadi, lheueh prang Chaplin nyoe, nyoe keuh lé ureueng nyang fitnah, karena bahan fitnah. Berarti nyang jak plueng Jepang nyoe ulama PUSA, Persatuan Ulama Aceh. Meunyoe na, ka na meuteumé penyebab ureuëng nyang ka lheueh seunang ngon Belanda. Nyang meunan ureuëng jak plueng nyoe tayue poh bak Belanda, bak droe Jepang. Sigoe deungoe teuk untuk ulama-ulama dicabut, diundang. Pane lam ramé ulama nyan cukup dit teungku-teungku. Sigoe deungoe teuk, rupanya gurée-gurée nyoe, ulama-ulama nyoe tiep-tiep teungoh nyan geumeudoa bak Allah. Dua malam geurhot ie mata bak Allah, geuseurah bak Allah, hana mungken kamoe lawan. Jih kokoh that-that. Ya, nyan keuh penyebab, yaitu jitiek bom atom lé awak seukutu. 25 thon leubeh teuma inoe hampir tanaman. Nyan, goyang jitreun lah ngon teuntra payong bak awaknyan, bak Raja Jepang. Menyerah atau tidak? Terpaksa menyerah. Nyan, watée nyan keuh, itu di negara lima atau nyang di dunia, hana peugah senjata. Peue sabab? Murka bak ulama Aceh tumbang Jepang. Karena Jepang ini mengkhianat ulama Aceh. Ya, jituléh lam kitab Yahya, ulama asoe geuratun na beureukab. Ya. Karena ulama nyoe neupeugah nas ayat lé Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja nyang na bibi teuka, nyang na takot keu Allah, neupeugah keudroe lé Allah. Nyang bibi nyang na takot keu Allah nibak hamba Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang na bibi takot keu Allah nibak hamba Allah, ulama. Al-ulama'u warasatul anbiya, ulama waris nabi. Hana lé nabi tinggai ulama tukang peugah ujong lidah nabi. Sehingga jikheun agama nyoe keu abad 15 deungon jasa waris nabi ulama. Ya. Meunyoe nyan seulamat agama nyoe deungon beusatu ulama, umara, geutanyoe masyarakat. Ya. Jadi ngon beusatu ulama, umara, masyarakat, pakriban beusatu tapakat meurunoe. Dalam meurunoe nyoe ileumèe nyang fardhu ain, lhèe boh ileumèe. Nyang peutama ileumèe tauhid. Deungon tabeuet ileumèe tauhid taturi Allah. Ban taturi Allah, sehingga tapeubuet peue ka geupeurintah lé Allah. Peue ka geupeurintah lé Allah nyan tapeubuet. Meunyoe nyan, ngon tameurunoe nyoe mangat beutôi lagèe geupeurintah lé Allah, tameurunoe di antara peurintah Allah, geuyue seumahyang, tapeurunoe seumahyang beurôh Fatihah, beurôh ayat, beurôh dua teuka rukuk, beuna uduk, beututôp aurat, beumeuhadap kiblat, beusuci pada hadas dan najis, beuteupat bak watèe, sehingga beurôh nyang geutanyoe baca. Karena pakon? Geubeuet keu akibat. Karena Allah Taala ka geupeurayeuk geutanyoe manusia, geupeupinjam tujoh boh anggota. Keumudian, peue nyang tapeubuet bak uroe nyoe singoh di mahsyar geuseudia tujoh boh pos. Phôn nyang peutama geutanyong iman, nyang jeuet peupah ileumèe tauhid, ilmu rukun iman nam, beujeuet iktikeuet 50. Keumudian, karena pos di akhirat geutanyoe phôn bah iman. Iman keu Allah, iman keu malaikat Allah, iman keu rasul Allah, iman keu kitab Allah Al-Quran, iman keu uroe kiamat, iman nyang gaéb-gaéb nyang peugah lam kitab Allah di uroe kiamat, syeuruga na, soe nyang taát Allah geubri syeuruga, soe nyang maksiat keu Allah geubri neuraka. Abéh seubah iman, meunyoe hana seulamat iman, ka langsung geutiek lam neuraka. Meunyoe na seulamat, peumeriksaan seumbahyang. Watée geupeuriksa seumayang, nyoe kheueh nyang ka geusoting jinoe lé malaikat 2 uroe 2 malam, peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugah, na taseumbahyang geusoting. Peue na sah uduk, na béréh satong aurat, ka béréh nyan. Na meuhadab kiblat, ka béréh nyan. Na nyang tamong na watée taseumbahyang. Lheueh nyan kalon lom teuntang bacaan, na roh bacaan. Nyan ulang-ulang, nyoe pat han sah baca kan Fatihah hana kapeuroh kah. Nyan rupanya nyan nyoe hana jipakée seumayang kah. Laén ka béréh. Nyan jeuet nyan uroe nyoe keuh tapeubéréh. Trok bak al-beutôi Fatihah. Karena watée hana roh singoh geupeuriksa watée takalon nyoe pat salah seumayang kah. Droeneuh mi teungoh watée geusoting nyoe pat hana bareh, seudangkan teuhah aurat watée teungoh seumayang. Bak timoh lam jaweueb beugi u dada, aurat beugi droeneuh mi. Ban jok teuhah aurat nyan. Nyang ladôm teumpat han sah seumayang, teuhah tapak. Tapak nyan awak jeuet tôb keu droeneuh mi. Ladôm teumpat han sah. Nyan ni, teungoh taseumayang jiék aneuëk agam teuh nyang dalam sunat. Nyan beulang tujoh jih nyan, nyan dalam sunat najis. Jiék lam leumong teuh. Nyan hinan bak geusoting nyoe pat han sah seumayang kah. Nyoe kheueh faedah tabeuet. Teuma kiban cara nyoe, nyan kheueh tamita cara bék teumeung duek ateueh tanyoe. Nyan dak kaki, dak kaki klik. Nyan. Geusoting ateueh tanyoe. Ureuëng agam. Tatu'ik hinan sagai. Ié nyan deungon that ateueh lé ureuëng. Lé ureuëng nyan roh taseumayang ngon ka meunajis, nyan hinan han sah seumayang. Nyan watée geulôh geusoting singoh. Nah, nyang geusoting lé malaikat nyan, watée singoh geujak geupulang nyoe pat. Nyang ladôm teumpat han sah seumayang tanyoe. Luweue panyang, luweue ali, bajée-bajée reuga, watée tasôk ruku, watée tasujud, luweue jitreun, bajée jiék, teuhah aurat teuntang nyan, teuntang likot, teuntang lheueh peulincuan. Nyan, jeuet nyoe keuh tabeuet nyoe supaya bék watée geulôh singoh, jeuet geupakée seumayang geutanyoe. Sehingga meunan. Trok bak pos nyang keutujoh. Dilée ka geutanyoe ngon aneuëk. Kiban aneuëk nyang paleng brat beureumasalah singoh ngon aneuëk. Kiban keu lé aneuëk, "Ya Allah, nyan dua peungkhianat, ya Allah, ma lôn, ayah lôn peungkhianat, ya Allah. Hana neupeubuet lôn, hana geujak lôn beuet." Lam sunnah Nabi droeneuh, umu 7 thon jak jok bak beuet. Yue seumayang, nyang si agam nyan, si agam nyan tan jikhianat kèe, ya Rasul, ya Allah. Lôn hana salah, beutôi. Nyang cok-cok lam neuraka lapui nyan, teuntang nan di mari nyan. Nah, kuyue, na kayue dua goe? Yue bukée ka jak bak phon, bak jok, bak nyoe, bak tika, bak po, ka jak intat. Ka tuwöng. Cuba STM na, na kuliah, ya. Tapi seumayang keu na kuliah. Cuba SMP keu meunyoe lam nyoe na ka pakai, na supir, na ka jak droe. Ka jak bak usaha tadi. Agama tak kami juga. Ya, na kuyue dua goe, na dua goe kayue. Leupah sidi ya Allah, nyang ka neuji Rasul nyan teubuka. Buka mana? Nyan, na kayue. Nyan ban. Jeuet ureueng ka lahé aneuk teuh, ka céh aneuk singa tukang yong-yong keu singa. Meunyoe hana teumeung di agama. Mana boleh tukang kap keu singa? Hah? Tapi bila gata tapimpin, hana akan. Teubat bandua. Ban teudeuk kampung syurga, kayu tak kan? Bah rhot keudeh lam neuraka bandua. Dipeugah nama, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi." Bak saboh uroe, ureueng nasib tamong neuraka geupakai ukèe lagèe ukèe harimau dari teumaga. Nyang apui cukôp seuuem, igoe lagèe igoe singa, dan nyang ukèe lagèe ukèe singa, lagèe ukèe harimau, tajam that-that dari teumaga. Geutanyoe ayah ka plueng, geutanyoe mak ka plueng. Di aneuk jikejar. Enteuk teuma, nyan keuh lagèe rimong jibamoh ulèe kamèng, lagèe singa jibamoh meuteumé kamèng ngon meuteumé ikam, nyan keuh meunan yom-yom teuh aneuk singoh. Ha, bèk bi agama lé. Jeuet ureueng manök han teuteumé bi agama, hana geupakoe agama, lagèe ka céh singa, aneuk singa, nyan tukang pajoh keu singa. Nyan. Meunyoe meunan, biar mandi keringat daripada memandi darah. Meunan tuléh bak KTP teuntara. Biar mandi keringat daripada mandi darah. Bah peubrat lé aneuk yôh seumayang. Nibak di yong-yong teuh seunang lam neuraka. Bèk jak kheun, nyak kuat jak kheun nyang itu pula, itu pun tan. Wah, daya yue, la agama, la ikraha fid din. Kan ayat-ayat. La agama bukan la ikraha fid din, droe bukan Allah Subhanahu, paksaan dalam agama. Ci ayat nyang satu. La ikraha fid din, Allah Taala hana paksa-paksa. Kok jak paksa nyan? Hana paksa nyoe, preh ke sinoe. Oh, na, la ikraha, la ikraha. Hana paksaan mantong ureueng Islam dit geuh di Makkah. Hana mungkin talawan. Tapi bak ramé ureueng Islam trok u Madinah, faqtulul musyrikin. Prang ureueng musyrik. Hana paksaan. Cit takue ngon ulèe, buet tu. Hana paksaan. Peurasaan ureueng tinggai seumayang nyang teupeurang pemerintah Islam, ureueng-ureueng hai tem agama Islam tu. Dua boh watèe tinggai seumayang atau geubi watèe siuroe, han tem koh takue. Hana paksaan. Ya. Jadi, nyoe keuh meunoe geutanyoe. Mudah-mudahan deungon tameurunoe droe teuh dan tateupeue akibat, tateupeue peugah-peugah nyan kheun ileumèe tasawuf. Daripada brat that-that singoh tahadapi, tameurunoe jinoe buruk ibadat nyan kan gob keu droe teuh. Watèe geudong geuteurimong laba droe teuh. Ban beu tameurunoe, takheun salah. Nak na taseumayang, hanjeuet geupakèk singoh. Iban keuneuk peugah di uroe akhirat hanjeuet geupakèk. Nyoe keuh faedah geutanyoe jeuet, mudah-mudahan deungon keusungguhan geutanyoe, udeb geutanyoe ureueng meunan di dunia jeuet keu ureueng teuhoreumat, akhirat tamong syeuruga. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma astajib du'aana واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ودنيانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعطنا رزقا جيدا وعمرا طويلا ومالا كثيرا وخيرا قريبا وشرا بعيدا وولدا صالحا وعملا مقبولا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على